Tere! Täna ajame juttu siin Karjäärikeskuse podcasti karjääriminutitel natukese kaitseväe teemadel. Ja nimelt selles, kuna on ees kevad, kooli lõpetamised ja tihti on noored valikute ees. Ja nüüd, kas ajateenistus võiks olla üks valikutest ja millal? Kas siis, kui ma kooli sisse ei saa või lõpetan koolid ja lähen siis ajateenistusse või mida üldse ootab noorte ees ajateenistuses olev väljakutse. Ja täna siin minuga arutlevad sel teemal siis Aare, Varmo ja Andre. Et palun rääkige kõigepealt ennast natukese mõne sõna lähemalt, Aare, et kes, kust? Jaa, mina olen Aare ja tulen siis Kaitseressursside ametist, ameti nimetuselt siis vabatahtliku panustamise osakonna juhataja ning tööalaselt siis peamine vastutusvaldkond ongi ajateenistuse tutvustamine noortele koolides, siis riigikaitse õpetuse arendamine ja selle siis toe tagamine meie siis koolidele Eestis. Ja ka õppematerjalide siis osa ning peamine ja ka kampaaniate vaates see, et võimalikult palju naisi tuleks siis nii ajateenistusse kui tegelikult ka tegevteenistusse taustapoolelt valdava karjääri osa siis sisejulgeoleku valdkonnas olnud, aga ka siis reservoofitseride kogu liige ja praegune siis esimese jalaväebrigaadi reservoofitser. Ja aitäh! Varmo! Ja tervist! Mina olen siis Varmo Jovask, Scoutspataljoni ajateenija. Täpsemalt siis olen meditsiinirühmas. Ametikoht on siis parameedik. Tulin kaitseväkke vabatahtlikult otse peale gümnaasiumi. Mõtlesin, et oleks mõistlik see nii-öelda kohustus ära teha. Ja mul oli ka teatav huvi, või noh, on siiamaani tegevteenistuse vastu. Ja sellepärast siis valisin ja tahtsin ajateenistusse tulla just Scoutspataljoni. Et siis näha seda elu, olu ja kõike seda kaasnevat. Aitäh! Ja Ander! Tervist! Minu olen Ander Leiste ja samuti olen Scoutspataljoni ajateenija. Ja täpsemalt ka siis minipilduja rühmas. Tulin samuti teenistusse peale gümnaasiumi, et siis koheselt see, noh, mitte just õlult ära saada, aga tehtud saada, kuigi mul oli ka vastav huvi selle vastu. Aga ja nii ongi. Aitäh! Aare, kohe asuks asja külge ja küsiks, et ajateenistuse tulemisel, et millised on need müüdid, millega siis tänaseni ringi liiguvad noorte seas ja millega peab maadlema, et noori üldse ajateenistusse saada? Ma arvan, et need müüdid on läbi aja üsna sarnased olnud, aga ka kogemuses on öelda, et aina vähem ja vähem noori nagu arvab, et sellised müüdid siis ajateenistuse koht on. Peaasjalikult on ju läbi käinud see, et see on nagu kulutatud aasta, ehk siis ma võiksin teha midagi nagu targemat, mis tihti peale praktikas näeb välja mitte alati just targemat tegevusten, vaid nagu ma olen 12 aastat juba koolis õppinud ja mul oleks vaja vahe aastat. Ehk siis selle nagu vaate pealt öeldakse, et mul ei ole mõtet ka sinna ajateenistusse minna. Seal peab palju passima, seal on igav, aga kindlasti on see arvamus hoopis vähemaks jäänud. Suur osa ka selles, et kommunikatsioon on parem olnud ja tegelikult ka selline suhu informatsioon nende ajateenijate poolt, kes teenistus lõpetavad. Iga aasta tegelikult tuleb pisut jällegi parem tagasi side see, et tegelikult saab see hästi palju kasulikku. Ja olles ise käinud
ma arvan, sadade ja sadade koolinoorte ja gümnasistide ees siis ka ajateenistusest rääkimas, siis tuleb aina vähem sellist nagu müüte, et mul sõber ütles, et seal oli igav. Üksikud tagasisided on võib-olla gümnasistidele veel jäänud, aga ma arvan, et suur müüt on jah see, et see on maha visatud aeg. Mm-hmm. Aitäh. Ander, kuidas siis on, et sina nagu ütlesid, et tulid vaatama, et mis seal siis toimub. Kas sinu peas oli ka mõni müüt, mis siis nüüd sai nii-öelda murtud? Tegelikult, mis Aare välja tõin, need on üsna tuttavad mõtted küll, aga tegelikult, kui ma nüüd teenistusse jõudsin lõpuks, siis need ununesid päris kiiresti. Et ma püüdsin ikkagi keskenduda sellele, et ma tulen siia kogemus saama ja seda elu siis nägema, tutvuma sellega ja otseselt mingisugust mingi see müüt just kui nagu teoks ei saanud tegelikult, ja rõõm kuulda, et siis aga kuidas Varma sinuga on? Mina arvan seda, et üks see müütidest või selline üleüldine läbivi selline teema või on see, et taeteenistus on hästi nagu selline ebameeldiv ja sinuga ei arvestata ja see ongi nagu, et sa oledki nii-öelda mitte alamaga, et see sind ikkagi koheldakse kuidagi kas ebameeldivalt või halvasti, aga mina ütleks, et minul on küll täiesti vastupidine kogemus, et meid võetakse nagu võrdsena Scoutspatronis. Eriti, no sellega mängib kindlasti rolli see, et kui me käitume ise, teeme kõik ära, käitume normaalselt, täidame käske, ei nii-öelda ise oleme normaalsed, siis oleks ka meiega väga normaalsed, et selles suhtes mina küll midagi ebameeldivata jooksul ei ole kogenud. Et mis on üldse normaalne ja normaalses on ja et see noorte seas, et kui sa küsid küsimuse, et kuidas läheb, et hästi või kõik on normaalne ja siis sa tegelikult, et huvitav, mis see siis nüüd tähendab, et mis on normaalne? Ma arvan, et siin nende müütide juures on ka see, et tihti peale just, et tuua see normaalsus võib-olla sisse, et need, kes näiteks käisid siin 90-ndatel 2000 alguses, siis palju räägitakse seda, kuidas esimesed 3 kuud näiteks üldse linnaloale ei saa. Hiljem, harva. Siis jälle, seal vanusegruppis võib-olla see oligi normaalne, et kui sul päevane tegevused said läbi, siis vaba aeg tähendaski ainult varustuse hooldust, relvapuhastust. See oligi vaba aeg. Siis tegelikult praegult ju kaitsevägi on ikkagi väga selgelt suunanud see, et kaitseväes on kõige olulisem on väljaõppe. Lõpuks sinna minnakse ju väljaõppe pärast. Me tahame, et Eestis saaks võimalikult palju noori heade oskustega vajadusel riiki kaitsma. Ehk siis normaalsus ongi see, et sul on päeval korralik väljaõppe, sa osaled selles motiveeritult ja siis ongi võimalus kas õhtul välja minna, nädala vahetustel väljas olla ja tegeleda siis veel nende asjadega, mis sulle lisaks huvi pakub, olgu siis meelelahutuslik, sportlik, hariduslik, et siis see normaalsus võib-olla tulebki sealt välja, et kui ma võtan motiveeritud sellest välja õppeosast siis osa, siis see vastukaaluks ongi see, et siis sul on vaba aeg tegeleda tegelikult, mis sa lisaks tahad teha. Kuidas ka täna tundub, et me teame seda, et meil on siin Ukraina ja Venemaa eks ju sõda juba kestnud kauem, kui keegi on arvanud ja lootnud, et see juba kiiremini ära lõpeks, seda pole juhtunud. Et kuidas on nagu ka praegult ajateenistusse tulevaid noori mõjutanud? Et kas see, et see riigi kaitse ja need väärtused on nagu nüüd olulisemad, kas on nagu rohkem antud vabatahtlikena ennast üles, et tulen kaitseväe ajateenistusse? Või milline on see olukord, kas see Ukraina sõda on mõjutanud noori ja nende otsuseid? Aare?
noh, raske kaks asja väga kindlalt ja nagu teaduspõhiselt kokku panna, et noh, tegelikult me seda veel küsinud ei ole, et kas just tuldi sellepärast võib-olla vabatahtlikult. Aga mis on kindlasti suuremaks läinud, on see, et tullakse klasside ja sõpruskondadega ajateenistusse. Et võib-olla just see, et tahetakse see ma ei tea, kas, katsumus läbi teha võib-olla natuke tuttavamas seltskonnas. See võib-olla hirmutab vähem, aga kindlasti, no, kui küsida ükskõik milliselt Eesti inimeselt, et kas see kuidagi ühel või teisel viisil on mõjutanud see konflikt nende suhtumist, siis ma arvan, et mingis osas kindlasti on neid, kes võib-olla kahtlevad rohkem, kas minna ajateenistusse või mitte, aga on ka kindlasti suurenenud see, kes leiab, et on see nüüd õige hetk ka endale saada mingisugused oskused, kas või enda kindluse mõttes, et kui me näiteks avaliku arvamuse uuringut vaatame, siis üks kõige suurem asi, millest inimesed siis puudujääki siis tunnevad, on just enda oskused ja see informatsioon, et mida kriisisituatsioonis teha. Et seal on kõige suurem võib-olla inimeste selline teadmise puudujääk ja ajateenistus kindlasti seda nagu täidab. Mm-hmm. Varmo, et sina ütlesid ka sellest, et sul mõte võib-olla ajada tegevteenistusse. Me siin ka enne natukese vestlesime, et kas sinu valik ajateenistusse tulla peale kotse kooli lõppu oli hästi teadlik või oli see juhus või sa plaanisid minna kooli, aga ikkagi siis leidsid, et võib-olla see praegult hetkel ei ole just need. On olnud ka COVID-i aastat, ei, ma ei saa sinna erialale, kuhu tahaksin. Või mis olid need, mis ajendasid sind seda otsust tegema, et peale gümnaasiumit kohe ajateenistusse suunduda? Minul oli just see, et ma tahtsin peale gümnaasiumit minna ajateenistusse. Selle mõttega, et ma näen seda ühe nii-öelda karjääri väljundina, et ma ei suutnud veel gümnaasiumil lõpuks välja mõelda, et kas ja kuhu ma tahaks edasi õppima minna. Siis minu jaoks ongi ajateenistus aasta on olnud selline hea, noh, ongi nagu mõtlemisaasta, kaaluda siis tegeviteenistuse variante, mingisuguseid ülikooli nii-öelda variante ja tänu sellele aastale ma olengi jõudnud sellele otsusele, et ma tahan jääda tegeviteenistusse, sest mulle üksuses, kus ma olen, mulle väga meeldib see nii-öelda kogu see füüsiline tegevus, kõik, mis me nagu teeme, et kui sa midagi teed, siis on ka näha tulemust kohe. Olgu see siis enda välja õppe, kui me õpetame kedagi teist meditsiinivalkonnas välja, et see on kõik nagu hästi, hästi uvitav, hästi põnev minu jaoks. Mm-hmm. Aitäh! Ja Ander, et kuidas sinuga, et nüüd sa oled nagu ära käinud, praktiliselt teil on juba ju suvel lõpp paistab, vabadus, kas siis on kutse või ülikool, millised on need teed? Edasine tee viib ikka ülikooli, loodetavasti. Jah, loodetavasti. Aga miks sa võtsid ajateenistuse, et enne ülikooli, kui sul on nagu kindel plaan? No nüüd enne ajateenistuse nii kindel ei olnudki. Aga see ajateenistus, mul ei olnud peas mõtet, et ma jätaksin selle vahele või kuidagi laveeriksin sellest mööda. Et see oli ikkagi asi, mis ma soovisin ära teha, need kogemused ma soovisin saada ja tegelikult ma nägin samamoodi nagu Armoga, et karjääri võimalusena seda. Aga ma pettunud otseselt ei ole, et see ei ole minu kutsumus. Mm-hmm. Aga ma olen õnnelik selle üle, et ma olen selle peaaegu läbi teinud ja need kogemused saanud. Ja sellele on ainult hea meel. Mm-hmm. Kuidas te ei vaan, ma olen lihtsalt isiklikust uist, et mul on ka kolm poega, kaks neist on kaitseväe läbinud, et mina olin nagu uhkema, et kuidas teie vanematega on? Et kas nad on nagu rõõmsad või
või rahul, et ta need valikud tegi ja et ei läinud kohe sinna kõrgkooli, aga et enne kõike ajateenistus. Või kuidas nad teid toetasid? Vastan enne. Jaa, minu vanemad on muidugi, nad on aru saanud juba, et see kaitseväe kohustus tuleb nagu nii läbi käia, et tema on riigikaitsega seotud ja isa väga nagu pooldab kogu seda valdkonda. Ja siis ikka nad on rahul, et nende arust on ka see just mõistlik, et kohe peale gümnaasium ära käia, et juhul kui me ei oleks tahtnud tegevteenistusse või ei tahaks sinna jääda, et siis on nagu öeldakse, et hea see kohustus kaelast ära saada, et enne ülikooli, sest kui kaitseväkke tulla peale või kuskil ülikooli keskel, siis võib-olla on juba mingisugused kaasnevad kohustused, äkki on tekinud nii-öelda juba püsiv mingi suhe, äkki on juba ka võib-olla laps tulemas, et siis on kõiki need asju kindlasti keerulisem nagu ajada, et kui sa pead 11 kuud praktiliselt nii-öelda eemal olema, et see on... Ja mina arvan tegelikult samamoodi, et nad toetavad seda otsust, et ma ajateenistusse läksin. Et ma, minu arvamus on see, et nemad on selles generatsioonist, kes arvad, et see siiski on oluline, et neil sellel hetkel ei olnud seda vabat Eestit. Ja nüüd olen mina, kellel on võimalus hoida seda vabane. Et ma saan aru, et sinu vanemad on siis ka sellised uhked vanemad nagu minagi. Et rõõm minu poole, et jah. Et aga Aare, ma siit küsin hoopis nagu nüüd sellise, et nurga pealt, et noormehed siit kerasti rääkisid, et ta on mõistlik, et lapsed, pere, töö, enne saab kaelast ära, et minna siis oma loomuliku rada. Aga kui palju on ka olemas nagu neid noori, kellel on ju, kes tulevadki kaitseväkke, kellel on juba töö, neil on võib-olla kõrgkool lõpetatud või pooleli, ongi lapsed, et mis siis saab või on laenud? Eks siis tuleb tulla. Nii et selles mõttes, ta on kindlasti natuke rohkem väljakutseid siis pakkuv, aga ei midagi ka ületamatult, et riik omalt poolt toetab nii palju kui saab. Eks kui me näiteks räägimegi lastevaates, siis ka toetused vanematele, et või siis ajateenijale, kui tal on laps kodus, siis minu mäletamist mööda 900 eurot siis on see summa, mis siis ühe lapse eest siis on ette nähtud. See on siis lisaks ka sellele ajateenija enda toetusele. Eks siis on võimalus vähemalt selles ulatuses pere toetada. Kui me võtame eluaseme laenu intresside, siis tasumine riigi poolt samamoodi, et see ka laenumakseid kindlasti soodustab. Pangad tulevad ka vastu, siis maksepuhkuse siis vaates tihti peale, kui inimene ajateenistusse läheb. Et ta kindlasti nõuab võib-olla natuke rohkem planeerimist. Aga võib-olla ka ülikooli läbinud inimestelt me eeldame pisut suuremat planeerimist, aga jah, ta on keerulisem, kui tulla peale keskkooli, siis kui ei ole neid kohustusi, aga kindlasti tehtav, et igal aastal ja igas sisuliselt igas kutses meil ju on ka vanemaid kui 18 või 19 aastasid sinna tulemas, nii et saab pere ja töö kõrvalt, aga ta ei ole kindlasti nii mugav. Kui palju küsitakse nii-öelda ajapikendust? Ja just see tõttu, et tuuakse, et mul on praegu õpingud pooleli või et mul ongi pere, väikesed lapsed, sissetulek, pangalaen või veel ükskõik meil või hoolduskohustus? Küsitakse ikka jah. Et tegelikult kui me terves sellest kutsest ju räägime, et ütleme kolmandik siis kõigis kutsujatest siis sisuliselt saavad ka pikendust erinevatel põhjustel, olgu see tervislik koolialane, tööalane
et kui ka näiteks kutsekoolides ollakse, siis ka juba pikeneb see periood, et kutsutakse peale kooli, kutsekooli lõpetamisteks, et alati on põhjuseid ja sellepärast ongi igale tegelikult ju kutsealusele. Poist kindlasti on käinud kaitseväeteenistus.ee, kui siis see saadi. Seal on kõikidel oma personaalne kliendikonsultandi nimi ja number kohe esilehekülje peal. Et tuleb suhelda lihtsalt kaitseressursside ametiga ja rääkida läbi, mis need põhjused on. Meil on ka välismaal ju ülikoolides inimesi ja ongi võimalik siis pool aastat pikendust ja tuleb näiteks hiljem. Et see on väga palju on ikkagi nagu läbirääkimiskohti täpselt samamoodi. Aga me peame arvestama ikkagi, et see on seadusest tulenev kohustus ja sellepärast me ka teavitame võimalikult palju just keskkooli noori juba, et see mitte et nagu kaelast ära saada, mm-hmm. aga see võiks olla selline loogiline elukaare osa mm-hmm. teha see peale siis keskkooli ära. Kuidas on naistega? Me teame, et 1999 oli minu mäletamist mööda see aasta, kui ajakirjanduses lõi laineid Merle Jääger, kui ta astus ajateenistusse ja selle läbis. Et kuidas on täna naiste osakaaluga ajateenistuses? Kas see on populaarne noorte neidude seas tulla peale kooli ajateenistusse või millised on siis ikkagi, või on see üksikud tütarlapsed meil täna ajateenistuses naised? Ta võiks olla suurem. Et ma kindlasti soovitan tütarlastel ka võtta see enda üheks valikuks. Ja kui jällegi, see karjääri valik võibolla ei ole pikemas perspektiivis, aga kindlasti oskusi see annab juurde ja sellist enesekindlust ka muudel erialadel hakkama saada. Kui ka siin, et üks tahab tegevteenistusse jääda, teine tegelikult ülikooli ja see ongi täiesti normaalne. Leida endas, lõpuks me tahame, et iga Eesti inimene teeks nagu seda, mis talle kõige rohkem kirge pakub. Aga meil on igal aastal naisi tulemas, korona aastal võibolla pisut see langes, aga me räägime suurusjärgust ka praegult umbes 60 tüdrukut on ajateenistuses. Et selles mõttes on 60-kordne tõus siis alates selles, kui Merle seal kunagi käis. Aga jah, neid tuleb igakord juurde. Me panustame ka selles, et neid tuleks, me korraldame teabepäevasid tüdrukutele töövarjutamist, et nad lähevad 24 tunniks ajateenijaga siis kaasa, et lihtsalt näidata seda, mis tingimused, mida tehakse, kuidas tehakse, et sinna me jah nagu panustame, sest ümberkaudsetes riikides, kui me vaatame, siis tegelikult tegevteenistuses ka on naisi rohkem kui Eestis. Suurtes riikides ka, et neil on lihtsalt võibolla olnud kauem aega ühiskonna mõttes nagu harjuda, et see on täiesti okei karjäärivalik ka naistele. Me ei erista kuidagi ülesannete ja ametikohtade põhiselt naisi ja mehi, et meil on lihtsalt seda ajaraami olnud sisuliselt võibolla maksimaalselt 20 aastat, kui üldse siis naised on rohkem tulnud võibolla riigikaitsesse ja panustanud sinna praegult, kui me räägime ajateenistusse võtmisest, on veel väiksem see vahemaa, nii et iga aastaga tuleb naisi rohkem. Ja rõõm, kuidas siis on, Varmo Ander, kinnitate, kas teie rühmas on tütarlapsi naisi? Meil mõlemal oli see, et me tulime koos siis teenistusse, me olime samal sõduri baaskursuse nii-öelda 2 kuud, veetsime siis ühes rühmas ja meie rühmas kokku oli 2 neidu, kes tulid siis kaotspaatele ajateenijaks ja hetkel üks neist on minuga samas rühmas. Et ja üleüldse ma sooviks lisada, et naisi nii-öelda ajateenistusse minu arust
kus nad saavad võib-olla, mõni saab selle nii-öelda huvi või selle pisiku, on riigikaitselaager, sest mina isiklikult tean kolme neidu, kes tänu riigikaitselaagris nii-öelda saadud positiivsele kogemusele, mõtlesid, et see digilaigus asi tundub päris huvitav ja siis mõtlesid, et oh, tuleks ajateenistusse. Et hakkasid siis tänu riigikaitselaagrile siis ajama neid asju, et siis tulla teenistusse. Kas see riigikaitselaager on kuidagi seotud ka õppeainega, mis on gümnaasiumis? Minul oli, see oli võimalik valikursusena, siis et meil oli gümnaasiumis oli see, et sa pead mingisuguse arvu valikained läbima ja siis kuna ta oli väga mugavalt nii-öelda meile eksponeeritud, et öelda, et sa saad kaks valikursust tänu sellele, kui sa läbid selle riigikaitse, siis selle teooriõppe ja siis laagri, siis oli paljudele oli motivaatoriks, et saab jälle üsna lihtsalt saab need kaks nii-öelda ainepunkti saab kätte. Ja siis seal meil ikka oli päris palju inimesi. Ja Ander, soovid midagi lisada? Ja et meiega koos, nagu sa ütlesid, tuli kaks neidu ja tegelikult nad näitsid väga hästi, et tütarlapsed saavad ajateenistus väga hästi hakkama ja on selleks väga võimekad. Et ühesõnaga, et kaks, et neid võiks olla rohkemgi? No absoluutselt. Et aga kuidas siis on, kas te seda ei pelga, et tüdrukud teevad teile lõpuks neiud tuule alla seal kaitseväes? No, ma arvan, et see... rivis ja muul. Ma arvan, et see on see koht, kus meesterahval tuleks ego maha suruda ja mõista, et tegelikult see riigi kaitse mõistes on see väga oluline, et naisterahvad tulevad ajateenistusse. Et see pikem rikastab? Teeb teie päevad ka, nii-öelda ajab rohkem trimmi ja või kuidas? Või olnaks ikkagi siuke maskuliinne seltskond lihtsam? No tegelikult ei ole. Ma arvan, et küsimus on pigem, see küsimus peaks olema suunatud rohkem nagu neile, kuidas nemad hakkama saavad nagu siis nii suure poiste hulgas. No tegelikult, kui me võtame täiesti tavalise töösituatsiooni ju ka, et ei ole väga palju suuri organisatsiooni ja suuri asutusi, kus et me võtame tööle ainult mehed või me võtame tööle ainult naised. Tegelikult, et organisatsioon nagu veel kvaliteetsemalt töötaks, siis seal on ikkagi nii mehi kui naisi. Ja selles mõttes kaitsevägi kuidagi ei erine. Et kaitsevägi ei ole, vähemalt minu hinnangul ei ole parem siis, kui seal on ainult eranditult kõik mehed tööl. Ma arvan, et on väga oluline, et seal oleks sellist tasakaalupunkti ka, et kõik lõpuks oleneb nagu sellest, et kui hea ja oskuslik on inimene. Ja sellest, sellepärast ka ju kaitseväes ja ajateenistus ei eristata kuidagi, et naisajateenijad teevad neid asju ja meesajateenijad teevad neid asju. Et kaevikud peavad lõpuks kõik endale kaeva. Täpselt, et ja täpselt selle samas kõrvuti olema, et võib-olla ongi mõni tüdruk on täpsema käega kui mõni poissel. Et sealt pedi, no jah, ma praegu kuulan, et siis endise sporditüdrukuna võib-olla saaksin hakkama, aga võib-olla ei saaks ka, et seal on jah, et kaevetööd ja metsas võib olla huvitav väljakutse ja selline, et ma arvan, et tulevikus võib-olla see minu oskustega veelgi rohkem võib tulla kasuks, näiteks ajamaal saaksin jõudsamalt kõik teha, et kui oma hobid on ja sinna, et jah, et arvestades ka seda, et muidugi ma olen üle 27 ja kuigi igavene 25, siis jah, et ajateenistus see mul pole enam lootuski ja
tulla, ma saan aru, aga tegevteenistus sa küll. Tegevteenistus ikka, kaitseliit on võimalik ju ikka minna ja kaitseväe kohustus võtta ja ka sõduri baaskursus ju kaitseliidus läbida, et jah, 11. kuuks ajateenistusse küll ei saa, aga selles mõttes saab endale kaitseväe kohustuse võtta. Valdavalt seda ju praegult tehaksegi läbi kaitseliidu, et kaitseliidu siis liikmete arv igapäevaselt jõudselt kasvab, väga palju kursusi, väga palju uusi üksusi, nii et kui keegi soovib panustada olenevata, siis tegelikult ju vanusest kindlasti riigikaitsesse talle koht leitakse. Nii et nii sõjalises riigikaitses kui ka tegelikult sisekaitse siis valdkonnas. Aga Aara, aga ütleme nüüd, et mul on juhtunud selline lugu, et ma olen küll 18 täis, aga mul on jäänud põhiharidus omandamata. Et kas siis minu jaoks on nagu ajateenistus läinud rong? Ei ole. et nii lihtsalt ka ei saa. Aga nõus, kui me räägime 9-klassilisest haridust, siis kuna see on kohustuslik, siis eeldaks, et iga Eesti inimene ikkagi selle läbib. Aga tegelikult on miinimum tase, mis siis ajateenistuse võtmise eelduseks on 6-klassi. Ehk siis kui on jäänud mingisugusel põhjusel, haridus tee pooleli 7-8. Klassis, 9. klassis, siis ajateenistusse kutse ikkagi tuleb. Küll siis valdavalt kutsume need inimesed oktoobris, kus siis on 8 kuud ja suurem siis rõhk on sellise reakoosseisu väljaõppele. Aga kui on näiteks ka juhiload juba olemas, kui me räägime ka kõrgemaid kategooriaid juhilubadele, et siis on ka täiesti 11. kuuks võimalik minna olenevalt siis erialadest. Aga päris jah, et kui ma ütlen, et mul 9. klassi ei lõpetanud, siis see ütleme, et seda kohustust ära ei vii. Ühesõnaga seid läbi selle, ma ikkagi kõrvale põigelda oma riigi eest ei saa. Ei, ja noh, siis ikkagi kõigepealt, kui 8. klassis või 7. haridust ei lõpub, siis me eeldaks nagu riigi poolt, et kõigepealt võiks ikkagi keskenduda ka sellele õpingutele, aga ajateenistus on ka see koht, siis ikkagi tuleb tulla. Jaa, aga ma siit koha juttu jätkuks küsiks edasi, et nüüd see põhihariduse omamine ja mitte omamine sai selgeks, et 6 klassi, 18 täis ja palun väga, kes täna veel on mõelnud ja tahavad minna, siis teadke, andke ennast üles, saategi võibolla juba siin järgmine aasta rõõmsalt meie riigi heaks väljaõppesse asuda. Aga jah, aga nüüd mõte selles, et aga millistel juhtudel ma muutun kõlbmatuks ajateenistujana, nii öelda? See kõlbmatuks, et seda me küll nagu ei, ma arvan, et keegi ei ole kõlbmatu. Aga jah, meil ju ajateenistusse minnes on terviseseisundi hindamine, kus siis arstid vaatavad üle, et tervise poole pealt oleks inimene võimeline siis ajateenistust läbima. Seal on üldarst, seal on psühhiaater, seal on siis kirurg, kes siis selle hinnangu annab. Ning see järel siis, et kas on tervislike põhjus, miks peaks siis andma näiteks ajapikendust, vigastuse ravi, muu sarnane. Või siis ta ongi vastab. Ning läheb siis ajateenistusse. Et jah, selline nagu kõlblik sellist nagu väljendit jah, ei kasutaks. Et päris jah, et siis on, ma saan aru, tervislikud põhjused, aga kui ma olen näiteks kriminaalkorras karistatud? Kriminaalkorras karistamine on küll see, mis siis välistab nii tegevteenistusse kui ka ajateenistusse. See on siis tahtliku kuriteo eest, kui on isik süüdi mõistetud. Et see on
See on see nagu koht. Koolides tihti peale küsitakse. Ka tegelikult, noh, kui noored tahavad näiteks sisekaitse akadeemiasse astuda, et kui ma olen kooli tagasi suitsetamisega vahele jäänud, et kas ma siis enam ei saa kaitseväelaseks või politseinikuks või päästeks? Saad küll. Et päris nii, et me räägime ikkagi jah, siis tahtlikest kuritegudest, kus see piir, aga see piir jookseb üldiselt siis ju riigiametite juures, et sellistel juhtudel siis riigi sektoris, avalikus sektoris töötada. Et kuidas siis olid noored, Varmo ja Ander, tuli teile kiri koju ajateenistusse, et teeme karistusregistri välja võtta, et olge selleks valmis? Mina seda küll ei mäleta. Et päris sellist registrikirja küll ei tulnud, mida mina mäletan, mulle tuli see vist, kui ma sain 17, seal umbes täpselt päeva pealt tuli siis postkasti, tuli siis kaitseressursside ameti kirja, et oled kantud kaitseväekohuslaste nimekirja. Ja siis edasi sealt tulid kirjad juba minu arust internetist tulid meili peale. Et kõik need kuupäevad ja arstlikud komissionid ja kõik muu taaline. Ja ei tulnud kordagi siukest mõtet, et kriim korras, et siis ei peaks minema. Et ma saan aru, et Varmaga polnudki siht silge, et aga teie sõprade seas on sellist kõrvalahoidmis ka koolikaaslaste seas või tuttavate seas? Ander? Sellist kõrvalahoidmist ma ei ole väga tähelanud, et oleks tegelikult. Mis mind tegelikult ka veidi üllatas oligi see, et kui palju minu tuttavad teenistusse läksid. Ja nagu sinna panustada soovivad. Et see oli, jah, ma ainult hea meel selle üle. Ja Varmul kogemused? Üldiselt ka, et tuttavaid endal endisi, kas siis põhikoolist või muidu sõprusringkonnast on teenistuses hetkel hästi palju. Ja minu kogemuse pealt on ka seda, et inimesed tahtsid teenistusse tulla, aga näiteks on mingisugused tervislikud nii-öelda probleemid, näiteks värvipimedus, millega siis minu teada ei võeta teenistusse. Ja siis veel võib-olla selliste spetsiifilistemad terviseprobleemidega, südamed ja seljad ja sellised. Et kus inimene ei ole võimeline tegelikult või ei ole mõistlik seal teenistuses nagu olla, et võib endale liiga teha. Ma koha Aare küsiks sinu käest, et see värvipimeduse teema, et minule tuli praegu täiesti üllatavana, et meil on ju nii, me oleme kaasaegses ühiskonnas, kõik on arenenud, et see värvipimedus ei tohiks olla täna mingi takistusauto, juhi lube ma ju saan. Ja eks, kui me võtame seda sõjalist poolt, et siis seal need võivad mingisugusel hetkel nagu väga kriitiliseks minna. Aga vaadatakse ju tegelikult ka sellise ühiskonna arenedes kogu aeg ka need siis tervise seisundi siis vastavuskriteeriumid üle koos kaitseväega, koos meditsiini poolega, et mis on see mõistlikkuse nagu piir. Mina läksin kunagi ajateenistusse, siis ei võetud näiteks, kui sul olid lampialad. Tänapäeval see ei ole mingisugune probleem. No ja nüüd on sisetallad ju moodsad kõigil. Ja, et jällegi kõik asjad ju arenevad ja vaadatakse üle, et mis on see nagu mõistlikkuse piir. Aga ütleme, et peaasjalikult me räägime ikkagi sellistest vigastustest, eelsoodumustest erinevatele vigastustele. Kindlasti just ka selline südametöö hindamine, et need oleksid korras, kuna seal paratamatult tuleb suuremat koormust kui igapäeva elus võib-olla tavaliselt. Tihti peale just öeldakse, et mida kõvem sportlane sa gümnaasiumis või nooruses oled, et seda väiksem tõenäosus sul on ajateenistusse minna. Et lihtsalt nagu vigastuste hulk inimestel on juba selline, et põlved, seljad haiged ja kui panna sinna tegelikult see varustus nagu peale, siis need vigastused lihtsalt võivad nagu tulla välja ja juhtuda uuesti ja võib-olla raskemalt.
et neid hinnataks, et pigem sellised on, mis viivad selle kohustus ära. Jaa, ma ühesõnaga praegult siin kuulates ma jõuan järeldusele, et meie noored on juba nagu 80-aastased ätid on ja et kellel on siis skeleti probleemid ja et nad ei kannata raskuse välja, et vähese treenituse viga. Ma ei ütleks seda, meil on ka noori väga sportlike. Ajateenistuses see koormus on lihtsalt piisavalt teistsugune. Ja vigastused, mis võibolla igapäeva elu absoluutselt ei sega. Inimene saab ka sporti teha, aga võibolla, et arstid just hindavadki seda ajateenistuse spetsiifilisust, neid raskuste kandmisi, muid, et pikka aja jooksul need võivad siis lihtsalt süvendada seda nagu vigastust, et ma ei ütleks, et noored oleks nii halvas nagu vormis. Aga noh, on palju ka ju meedias räägitud seda, et just sellist tavapärast nagu hoovisporti on vähem ja spetsiifilist sporti on rohkem. Noor pannakse 4-aastaselt tennisetrenni ja ta teeb terve elu tennisetrenni, et saada selles ühes spetsiifilises asjas heaks. Mina pidin tegema hoovi peal kõike. Et ma arvan, et sealt tulevad need erisused, aga hindame ära, ütleme, et sa oled terve. Ja vorm paraneb kindlasti ajateenistuses, see on selge. Et rõõm kuulda, et vorm paraneb nii, et kes tahab ennast vormi ajada, siis mõelge, ajateenistus, ma saan aru, ei pea trenni eest maksma, saab süüa, peavarju ja hea vormi, et lisaks peale kauba. Aga nüüd ikkagi veel ma ei jäta urgitsemist, kui siin oli tervise probleemid, aga nüüd tõesti, et kui me mõtlemegi ka seda, et meil on erinevad abivahendid ja meil on ju täna päris, no ka meie majas käivad siin erinevad klassid, erivaadustega noored ja näiteks liikumisraskustega ratastoolis noored, kes muidu on väga võimekad ja hakkavad, aga neil on lihtsalt liikumistakistused. Et kas ka neil ikkagi oleks mingi võimalus erinevas siis valdkonnas ajateenistust läbida? Aare, mis sa kastad? Võimalus ikka on, jah. Ütleme nii, et kui meil on siin scoutspataljoni, siis jalaväelased, pean tunnistama ääretult keeruline oleks nende spetsiifilisi ülesandeid siis teha mingi liikumisabivahendiga. Pigem väga keeruline. Aga meil on absoluutselt ju ametikohti, kus on see võimalik. See on jällegi kaitseväega meil läbi rääkimis, kui inimene soovib, siis ikkagi ajateenistusse minna ja otsib neid võimalusi. Siis kui kaitseväel on võimalust pakkuda sellistel erialadel siis ajateenistuse läbimist, siis me proovime neid otsida. Kindlasti see ei ole lõpmatuseni seda võimekust, aga jah, side erialasid, IT erialasid, küberväejuhatus, et see ei ole nagu probleem, et kui ma just kuulesin ka ühte podcasti, kus ühel sellisel poliitika uurijal, siis tema murdis oma jala luu ära ja arst talle soovis, et võtke siis haigusleht. Siis tema vastus oli ka, et ei, et ma jalgadega ei tee oma igapäevases töös nagu midagi, et ma töötan peaga ja peaga mul on kõik nagu hästi, et mul ei ole vaja haiguslehte. Et jällegi, see koht on kindlasti selline erandi koht, aga läbirääkimise koht just selle spetsiifilise erine. Ja kui inimene näiteks ongi ju taustalt võibolla IT erialaga inimene, siis liiga palju selle nagu arvutiga ei pea jooksma ringi, on võimalik täiesti ka teha neid asju. Et seal tuleb läbi rääkida kaitseväega, kaitseressursside ametiga ja inimesega. Jaa, aga kuidas üldse sünnivad noorte valikud, kuhu nad lähevad? Kuidas teie sattusite just scoutspataljoni? Et noh, minul oligi see kindel plaan, et mina tahaks tulevikus kas siis minna, tolletil gümnaasiumis oli idee, et ma tahan minna kas siis Kaitseväe Akadeemiasse edasi
või siis jäädagi Scouts Battalioni, et Scouts Battalionis on hästi palju erinevaid üksusei võimalusi, nüüd on jälle ka välismissioon meil, ma ei tea nüüd, kas igatahes, kas nüüd nädala või kahe jooksul läheb meil vist esimene, või noh, esimene nii-öelda rotatsioon läheb uuesti välja, et ma lootsin natuke selle peale, see tundus ka huvitav. Ja siis oligi see, et mõtlesin, et nii scout siis ma saaks juba olla tegevväelastega koos, ma saaks teha sama asja, ma näeks seda, jällegi seda elu ja kõike seda, et see tundus nagu kõige parem variant, kõige nagu selline efektiivsem nii-öelda otsustamiseks. Ja mina otsisin tegelikult sellist täitkogemust ajateenistusest, et eelnevalt kui ma uurisin erinevaid väeosasid, siis Scouts Battalion jäi mul selles mõttes silma, et see väljaõppe on professionaalne, on väljakutsuv ja pakub teatavalt pinget, aga seda ma just nagu otsisingi, et saada seda õiget ajateenistuse täit kogemust. Et teil olid nagu see kogemus ja kõik muu, aga Aare, kuidas on muidu, mille alusel teevad noored neid valikuid või kui nad tulevadki ajateenistus ennast kirja, on neil kohe kindlasti, et võt, mina soovin sidepataljoni, mina tahan pioneeriks, aga mina sooviks üldse võib-olla lennundusalale, et kas on midagi pakkuda? Minul isiklikult ei olnud ka üldse nagu küsimust, mina teadsin, et mina tahan minna pioneeripataljoni. Ja olen nüüd ka 15 aastat hiljem pioneeripataljoni kui pioneeridega vähemalt seotud. Ja kui ma Tapale 2008 aasta siis läksin, ka seal olid ilusti mehed kahes rivis. Öeldi, et kuhu soovid, seal oli suur tükk ja pioneer. Ütlesin pioneeri, kirjutati rohelisega P-täht käe peale ja saadeti siis pioneeri rivvi. Et siis käis selline valik. Nüüd tegelikult tänapäeval muidugi saab ka anda ise jällegi. Me soovime siis seda poolt siis noortele kogu aeg tutvustada, et teha ise siis taotlus vabatahtlikult ajateenistuse tulekuks, nii nagu sain aru, et siin juba tehti. Et ja mida ma ise ka tegin, et kuna ma tahtsin kindlasti minna peale keskkooli kohe, nii et kui jaanipäeval lõpetasin 12. klassi, siis 2. juuli olin juba siis väeosas. Et saab ka ise sisendit anda, selles mõttes, et kui huvitab mingisugune eriala ja väeosa, kuhu soovitakse minna, siis jällegi seda sisendit oma kliendihaldurile saab anda. Ja võimaluse sinna ka suunatakse. Nõust Tapa ja esimene jalabrigaad on kõige populaarsem, siis aga see ei ole ka siis kummist. Ehk siis anda see sisend võimalusel sinna. Aga me käime ka hästi palju tutvustamas just seda, et kus mida saab nagu teha. Et kui me võtame Võru ja Kuperjanovi siis luurajad, kes on enamuse sellest 11. kuust, ongi metsas ja jooksevad ringi seal, siis meil on Ämaris siin logistikud, meil on Paldiskis, siis meil on merevägi, kes siis saab meie miinitõrje siis alustega käia vee peal, et pioneerid, suurtükid, õhutõrjed, jalaväelased, siis jõhvis, et me käime tutvustame neid kõiki erialased ja kui inimene leiab endale mingisuguse sellise, mida ta kindlasti tahaks teha, sest on täpselt, kes juba teab, et mind väga huvitaks logistika näiteks eriala ja ka kutseõppe asutustele me tihti peale just seda nagu soovitame, et kes rohkem on võib-olla sellised tehnikamehed, õpivadki näiteks siin autolukseppadeks muid. Pioneeripataljon väga tehnikapõhine, siis väga palju masinaid, väga suuri masinaid ja on hea, kui nemad saavad ajateenijaks endale juba inimesed, kes tehnikast midagi teavad. Logistika erialad, tagalas, IT erialad, küberväejuhatuses ajateenistust, siis IT erialade lõpetajatele
et neid asju jah, me pakume ja tutvustame, aga on ka neid, et kes on IT lõpetanud väga selline arvuti inimene ja tahab endale tõesti väljakutset ja tahabki näiteks minna kas siis Scoutspataljoni ajateenijaks Kuperjanovisse, Luuresse või siis erioperatsioonidesse. Jaa, see väga aukartust äratav loetelu tuli praegu kohe mul seostus sellega, et meil ju siin, see on nagu väike, juba ma saan minna testima oma väikesi samme, kui ma mõtlen oma tulevase elukaare peale, milliseid karjäärivalikuid teha, siis ma leian praegu hetkel, mul tekis kohe mõte, et kaitsevägi on väga hea koht, kus ma saan ära katsetada, kas see eriala mul üldse sobib. Absoluutselt ja tegelikult kui me võtame ka siis järgmise karjääri sammu, siis kujutage nüüd seda firma omaniku ette, et tal tuleb kaks logistikut, tahab tööle tulla. Üks on lõpetanud siis kutsehariduskeskuse logistika erialal, teine on lõpetanud ka logistika eriala, aga on 11 kuud ka näiteks logistikapataljonis teeninud, on päriselt teinud seda tööd, tal on kogemus, tal on suur õppuste kogemus, et noh, kelle sa ise tööle siis võtaksid? Ja ikka kogemusi ma arvan, et eeldaksin, eelistaksin, jah. Aga kuidas on, Varmo, et sinul ka tegevteenistusse jäämise plaan, et milliseid oskusi on kaitsevägi sulle juurde annud täna juba? Et minul spetsiifiliselt on kindlasti see, et enne ajateenistus ma ei olnud kokku puutunud meditsiinivalkonnaga või siis väga minimaalselt, et keegi midagi tegi nii palju kaitki, et kodu apteegiga saab hakkama, siis see oli nagu siis minu nii-öelda pädevuses ja võibolla siduda oskusin ka tänu võibolla kogemustele. Aga tänu sellele, et ma läbisin siis parameediku eriala kursuse kaitseväes, siis kus oli intensiivised 2,5 kuud Tartus katastroofi meditsiinikeskuses, oli väljaõppe ja sealt see just see meditsiinivaldkond, et minu enda arust on, kui inimene ei soovi näiteks midagi kaitseväga seonduvat teha peale ajateenistust, et ta näiteks teab kindlalt, et ma tahan minna inseneeria erialale, aga ta soovib kaitseväest mingit head kogemust, mida tsiviilel kaasa võtta, siis mina soovitaksin kahe käega parameediku kursust, sest seal õpib nii palju, seal saab juurde seda julgust, et kui sa näedki kedagi näiteks, näed tänaval lamamas, siis kui sul ei ole meditsiini teadmise, võibolla mõtled, et ma ei julge, et ma ei lähe juurde, aga vastupidiselt, mis meil õpetatakse, et sa ei tohi sellest inimesest mööda kõndida. Sa pead vähemalt kontrollima, sa pead vähemalt kõnetama, et võibolla tänu sellele kiirele nii-öelda kõnetamisele sa saad võibolla aru, et olukord on apu, saad kellegi elu päästa kiirabi kutsuda, et just see meditsiinivaldkond on minu arust kõige nagu adekvaatsem väljund ajateenistuse jooksul. Ander, kuidas sinuga? Ma saan aru, sinu oled praegult ju mugava koha peal, sa oled autojuht. No ma ei nimetaks seda autohi kohta nüüd mugavaks kohaks, sest tegelikult vähemalt Scoutspataljonis kaasneb nii ka ajateenijale väga palju muid kohustusi, mida tuleb teha ja tegevväelased võtavad sind kui tegelikult kui võrdväärsed ja nad ootavad sinust ka professionaalset käitumist ja tegutsemist ja et autoga ma küll ainult ei seda, et on ka muid tegevusi ja kohustusi. Ja mis oskusi on siis annud sulle juurde kaitsevägi? Ma arvan, et oskusi on ta olnud sellised, et juhul kui ma läheksin loodusesse, kuidas ma saaksin seal hakkama, kuidas kui mul kaob internetiühendus, kuidas tulen ma toime äkki mõni päev, kui ma ei saa sealt välja, kui ma iksin ära ehk. Ja mida teha, kui keegi vajab meditsiinilist abi või ja samuti muidugi sain ma siis C ja C kategooria juhilaad endale. Samuti ka need oskused on mul nüüd olemas, kuidas siis suuremaid masinaid juhtida. Ja tegelikult ka väga palju muud.
tuleb ajateenistusega kaasa. Mm-hmm. Et juba läbi ajateenistus on tegelikult laienenud sinu võimalused tulevikus erinevatel ametitel töötada. Jah, ma usun küll. Ja et see kategooria autojuht on ja meil on teada pikama sõidu autojuhtide puudus endiselt. Et väga hea, et ka tööturg kindlasti rõõmustab selle üle, et kaitsevägi on aidanud siis saada noorel inimesel sellised juhtimisõigused. Kindlasti, jah. Mm-hmm. Aga puudutaks natukesega sellist, mina olen ju lapsevanem ikkagi ja minu enamus eakaaslased on ka lapsevanemad, kellel on ka just minemas nii-öelda noored ees ootamas need sammud, et kas nüüd hoiduda kõrvale lapsevanemana, kas ma maksan kinni trahvid. Aga issand küll, see kaitsevägi on võibolla hirmusloom, et ei tea, kas ikka sinna võib minna. Ja mis on need tänase päeva lapsevanema ühed hirmud, et korra vaataks neid fookuses. Et noorte seas on ju väga levinud veganlus. Kuidas on kaitsevägi kohanenud sellega, et meie noored on veganid ja toituvad teisiti, et ei ole need metsas on ja kotis, mis teil on, lihakonservid ja kiirtoidud, mis ju proteiini sisaldavad kõik sellisel loomsel moel. Aga milliseid samme on teinud kaitsevägi või kas ta on ikkagi valmis päris veganite vastuvõtuks? Siin laagrimehed saavad ka nagu täpsustada, aga muidugi on selles mõttes, et kaitseväes saab päris hästi süüa. Et mul on ka õnne ikka võibolla mitte päris kord kuus, aga saan ka kaitseväe territooriumil aegajalt ikkagi jõuan siis sööklasse sööma ja metsalaagritesse. Siis tegelikult ka nüüd ju suurema muudatusena ongi see, et kui varasemalt me teadsime kaitseväe 24 tunni pakke, siis sellised, et legendaarsed chili con carnesid ja muid selliseid asju, siis nüüd on ühe siis toidukorra pakid ja kui ma ei eksi, siis neid töötati välja kuskil 30 ringis erinevaid siis toidu kordasid ja millest 8 olid täitsa veganid. Ehk siis tegelikult ka nende siis rotatsioonide mõttes, et ei ole niimoodi, kui sa oled vegan, siis sa ongi see üks saia pakk siis sinule antud ja siis sööd seda 11 kuud, kui sul soovi on, et tegelikult ka seda rotatsiooni väga, väga okeid siis vegan toidud. Ise täiesti proovisin seda järgi, kuna meil oli õnne eelmise õppuse ajal siis olla see esimene testgrupp ja anda ka tagasisidet siis nendele toitudele. Et metsas on võimalik täiesti siis samamoodi küsida endale neid toidukordasid. Ja väeosades tegelikult täpselt samamoodi, et valikud on päris laiad ja sul ei ole kohustus seda snitslit või kanakoiba sinna kõrvale tõsta. Mm-hmm. Ma saan aru, et kas see on nüüd hilja aegu toimunud see, et millal te testida saite? Esimesed tulid siis eelmise aasta lõpus, kus siis see esmane selline piloot aeg oli. Praegult ka, kui jällegi inimestel on huvi, siis nii sõdurileht on teinud ka, need on nii internetis kui YouTubeis, Facebookides olemas, siis ka tutvustavad videot siis meie uutest toidupakkidest ja ka riigi kaitseministeeringute keskus on käinud neid tutvustamas, nii et kevattormil kindlasti kõiki, kes kutsutakse, nad neid siis ühe korra toidupakke saavad ja võib täitsa olla nii, et liiga palju selle kahe nädala jooksul ka korduvaid pakke ei tule. Mm-hmm. Jah, et kui mõeldagi nüüd kevad torm, kui tuleb, siis ju veel metsart marju pole suhu toppida, et mis see vaene vegan siis tegema peab, et kehakaalu ja rihma pingutama. Et võtab alla ja pingutab rihma. Kuidas teil on, Varmo, kas teil on ka keegi rühmas või siis teate sealt, teil on nüüd rühmjagu, kuidas need käisid?
Et minu teada ei ole meil rühmas ühtegi veganit, sest need nii-öelda veganite toiduratsioonid, need toidupakid minu teada olid ka, need 24 tunni pakid olid ka võimelised. No, oli variant, et see on vegan pakk. Mina ei mäleta, et keegi oleks meil neid nii-öelda kas metsalaagri või muu õppusajaks endale küsinud. Mina ütleks, et veganina kindlasti saab ajateenistus hakkama. Aga võib natuke raskeks minna, sest näiteks metsas, kui väliköök teeb süüa, siis kindlasti suur ja selline loogiline lihtne osa on see, et sinna panakse mingi liha asi ka juurde. Mm-hmm. Et siis peab, kui inimene liha ei söö, eks ta peab siis midagi muud endale rohkem veel nagu kõrvale sööma, et see energia vajadus nagu kätte saada. Et ja Eesti pakke veganiumi ma ei ole söönud. Taani toidupakis on küll mingisugused väga huvitavad vegan toidud ja need maitsesid küll hästi, et ma loodan, et Eesti omad on sarnased või veel paremad. Okei. Okay. Joo, mina ka isiklikult tegelikult ei tea ühtegi veganit või taimetoitlast nüüd meie rühmas või üleüldse oma tuttavate seas. Et, aga jah, mina usun ka, et saab hakkama. Ja neid vegan pakke olen ma näinud ka. Mm-hmm. Küll mitte proovinud. Ja Varmo jutust ja mul kõrguvad, et peab ise küsima, et aga kuidas siis on ikkagi aare, kui ma tulen juba ennast kaitseväkke nii-öelda kirja panema ja annangi teada, et ma olen vegan. Kas siis see info kohe otse kuskil ei liigu koos minuga? Et ma pean ise köögile teada andma? Pigem on see, et kui me nagu üksust sellisest nagu töörutiinist siis räägime, et siis rühmadele on oma veeblid, kes tegelikult selle varustuse sellise tagamise eest vastutavad, et need on reeglina need kohad. Isegi kui on kuskil tabelis, arvutis see märge olemas, siis noh, me peame arvestama, kui paarisaja meheline pataljon läheb kuhugi nagu metsa, siis tegelikult oleks, noh, rühmas iseselt tegelikult teatakse ajateenistuse juba jooksul, et kui inimene ütleb, et ta sööb taime toitu, siis sellel veeblil on kindlasti see nagu meeles, et aga hea on kindlasti mainida oma rühma veeblile või kas või jao ülemale, et ma sooviks siis taime toidu pakki ja kindlasti see nagu jõuab, et see ei ole nagu mingisugune probleem, et kuhugi käise embleemi peale me ei pane nagu märki, et tema sööb ainult taimetoit. Jaa, head lapsevanemad, et veganitel on siis juba täna väga hästi, et lausa 7-8 võimalust metsas lisaks marjadele ja muule heale paremale lisa saada. Aga nüüd lapsevanemana, kui arvestades ikkagi ka seda tänast olukorda, kus on meil taustal need sõjauudised ja kõik muu, et ja kui nüüd minu laps on vene rahvusest või räägib vene keelt ja tal ei ole väga ladus eesti keelt ja siis ma mõtlen, et täitsa õudne, nüüd ta läheb sinna ajateenistusse ja nüüd hakatakse teda diskrimineerima, kiusama selle pärast, et kuidas nende hirmudega on, et mis me siin saame lapsevanemale öelda, et kas toimub sellist keelelist kiusu ja diskrimineerimist noorte seas? Võib-olla jah, kui ajateenijad koha pealt saavad nagu täpsustada, aga ma isiklikult ei ole kuidagi seda nagu tunnetanud või kuulnud. Ma arvan, et see ühiskonna läbilõige on ju sarnane tegelikult, noh, kui me, kas siis sellel samal noorel on praegult keskkoolis kuidagi keerulisem. Tegelikult see on hea keelekümluse koht. Keele pärast, rahvuse pärast ei ole mingisugust diskrimineerimist. Et kaitseväes saab õppida eesti keelt, kui jällegi näidates seda nagu arengut, siis kui minu rühmas, minu enda autojuht oli siis Narvast pärit vene rahvusest poiss, väga normaalne, nõus ei osanud väga palju eesti keelt ja tekkis ka olukordi, kus siis eesti keelt õppisime niimoodi, et tema õppis eesti keelt, meie olime toenglamangus. 15 aastat hiljem
praegult on tegelikult ju olukord see, kus on eesti keele tunnid, kaitseväes saab õppida, saab harjutada ja sealt ju välja tulevad inimesed, kes oskavad siis nüüd juba kahte keelt väga hästi, et sellist keelelise poole pealt küll ja ka tegevväelasi meil on ju, kes oskavad ju mõlemad keelt, et sellist probleemi kindlasti ei ole, et tekiks rahvuse või keele pealt diskrimineerimist. Mm-hmm. Et Ander, kuidas siis on? Kas on mõni rühmakaaslane teinud hoopis midagi muud saades korralduse siis veebilt, mitte saades aru, mis talle just öeldi? On mingisuguseid koomilisi olukorde tekinud teil? Ei, minu mõelest ei tekinud. Meil oli tegelikult alguses oli rühmas oli ka väga vähe oli venekeelseid poisse, minu mõelest oli neid kaks ja nad tegelikult said ka väga hästi eestikeelsetest käslustest aru. Ja kui ei saanud, siis me aitasime lihtsalt. Mm-hmm. Ja kuidas on siit poolt kogemused? Et hetk meie enda siis jah, neile baaskurise rühm, et seal tõesti oli kaks siis venekeelse emakeelega poissi, aga üks neist sai eestikeelest väga hästi aru ja teisel oli selline, et tõga ikkagi nagu mõistis ja nagu piisavalt, et nagu suhtlustasemel, et samamoodi, et kui midagi oli vaja, et siis me saime nagu seletada ja natuke lihtsamalt öelda, et ta ka aru saaks ja nüüd minu arust tal on eesti keel on nagu arenenud selle mitme kuuga ja üleüldse nüüd jaanuarikutsega seotud, et seal on küll nüüd siis poisse, kellel on eesti keelega, kas siis ei ole nagu eriti hästi või on ei tahaks öelda halvasti, aga noh, tõesti, et on aru saada, et eesti keelt on vähe praktiseeritud, siis kui nad ise nagu tahavad, püüavad suhelda, üritavad nagu keelt õppida ja siis ongi praktiseerida, siis sellele tullakse nagu kindlasti noh, minu kogemuse pealt väga hästi vastu, aga kui on mõni selline, kes noh, etiks tal ei ole jälle tal on motivatsiooni või ta nagu ei taha, siis teda küll ei diskrimineerita, aga noh, ikkagi ei vaadata võibolla kõige paremini, et kui, mm-hmm. kui inimesel endal ei ole nagu seda motivatsiooni ja kui ta on Eestis kaitseväes. Et siis tekib nii-öelda see ümberkaudsete surve, keele keskkond ja siis tahes tahtmata, et ja seda nagu sellist olukorda või kes sellest vastutab, et aga nüüd keeraks ühe vimka. Et ikkagi vat ei õpi, aga nüüd me sulle siis vaatame, kas sa hakkad õppima või õpi, et teeks üks väikese nalja, siukesi olukordi situatsiooni. Ei, sellise vimka mõttes kindlasti mitte, et ma arvan, et kui see, et kui inimene nii-öelda keeldub, siis noh, keeleõppest näiteks ja kui tal on see kohustus nii-öelda pandud, siis ma eeldan, et seda saab võtta siis nii-öelda juba käsu eiramisena ja see on juba kuidagi ülemate ja kõige nagu selle. Siis tulevad nagu karmimad meetmed mängu. Noh, üldiselt ju ma väga selliseid olukordi need tihti peale lahenevad tegelikult üsna ise enesest, kui me räägimegi mingisuguste ülesannete täitmisest, siis inimesel ikkagi selgub see, et noh, tegelikult ta peaks aru saama ja ta jõuab ka ise selle järeldusele, et vähemalt miinimum tasemel noh, ta ikkagi õpib ja lõppkokkuvõttes kui igapäevaselt neid asju teha kuuleb, kõrvu keegi ju kinni ei pane. et isegi kui sa ei tea, mis see korraldus nagu tähendab, aga sa näed, et kõrval kõik teised teevad seda juba mitmendat päeva, siis tõenäoliselt sa nädala lõpuks saad ikkagi aru, mis tähendab püsti valv või lähme õue. Okei. Et kui isega väga püüad, et mitte aru saada, siis tahes tahtmatu lõpuks jääb külge. Et veel üks huvitav mõte minu jaoks, et kui muidu ei hakka keelest, ei saa ja seda keskkonda, siis kaitsevägi on just see ja ajateenistus see hea koht, kus nüüd ongi võimalik olla keele keskkonnas ja saada endale siis see hea arusaam ja toimetulek eesti keelega. Aga nüüd ikkagi hästi, kiusu ei ole, kõik on toetavad, nii vahvad.
Lapsevanemana ma endiselt olen väga kahtlev ja kõhklev, et noored poisid lähevad. Mul on nii sulnis, noormes, viisakas, tänab ja nüüd ta läheb sinna kaitseväkke ja mis on seal teadagi, hormoonid kõik ja kes siis rohkem ropendab, võt see on nagu asja kohasem. Et kuidas siis on ikkagi selle kõnepruugi ja nende, me teame seda, et me oleme ju kuulnud legende sellest, et kuidas ajateenistuja saab kõigepealt nii öelda sellise voldiku, kus on sõnavara, millest ta peab siis aru saama, üks huvitavam, mille siin oli mõni aeg tagasi, oli pelmeen. Ma kohe tükka aega mõtlesin, et huvitav, mida see pelmeen tähendab. Et siis kaitseväe kontekstis on ja muidu ma tean küll, et suppi sees on ja lisand. Et kuidas on siis ikkagi selle kõnepruugiga? Ma arvan, et see pelmeen nagu kaitseväe mõttes on ka see kutt, kes kogu aeg selle suppi sees on. aga jällegi võtta see muud karjäärid ka. Igas, me võime täpselt sama öelda rekkameeste kohta ja ehitusmeeste kohta, et kui need ehitusmehed kõik seal päevade viisi koos katusel või ehitusobjektil on, et siis see sõnavara kindlasti on ka neil oma keskis ja rekkameestel on ka oma keskis sõnavara. Ja, ma seda olles ka nagu väga paljude ajateenijate ees olnud ja ka nendega siis erinevatel õppustel koos olnud, siis minu kuuldes nad küll ei ropenda niimoodi. Aga ma isiklikult ka omas kogemustest ütlen, et mitte rohkem kui tavaline keskkooli õpilane. Et kuidas siis on, Varmo, selle sõnapruugi ja väljendus rikkusega, kas see kasvab? Ajateenistuses olles või kui ma ikkagi ei soovin, siis ma saan jääda selliseks esteediks. Ega keegi ei sunni sind kasutama mingisugust sõnavara, et jah, neid nii-öelda sõnu ja väljendeid võib küll kuulda, aga üldises plaanis on ikkagi see, et kui sa oled vormis, sa pead olema viisakas. Et kui sa nagu isiklikust kogemusest võib seda nii-öelda siis seda sõnapruuki, seda sisse tulla, on just nagu see noh, see ei ole muidugi hea ja see ei ole kõige parem variant, aga metsas, kui on vaja mingisuguseid, ollakse mingi lõpusel või harjutusel ja noh, siis ikka tahast tahtmata läheb adrenaliin, läheb üles ja siis tuleb nagu kuidagi tuleb need mingid käskulised asjad edasi anda, et kui sinna jah, pudeneb mõni nii-öelda vulgaarsem sõna vahele, siis jah, see ei ole hea, aga noh, seda juhtub, aga siis keegi ei võta seda nagu isiklikult, et kõik saavad aru, et lihtsalt nii juhtus ja selline oli keskkond, aga muidu ikkagi, no see ei, kui sa oled vormis, sa pead jääma viisakaks ja nii-öelda korrektseks. Jah, ja tegelikult need inimesed, kes tulevad ajateenistusse, nad on ju täpselt samamoodi lihtsalt keskkooli lõpetajad ja kutsekooli lõpetajad, et nad ei ole ju loomad, et nad on nagu meie ikkagi. Kodus varvast ära lüües viskab ka vahest vulgaarsusi vahele, nii et kui on vaja kuskil muus olukorras ka võibolla adrenaliini pealt käratada, siis kindlasti võib tulla sealt muid lauseid peale viisakustega. Et see vägevam sõnapruuk siis tegelikult annab nii-öelda siukest väge ise ka juurde. Ma arvan, et see adrenaliin annab sellist, et kui me võtamegi õppuse lahingufaasid ja see adrenaliin võibolla annab seda sõnavara juurde, aga kindlasti mitte igapäevases kõnepruugis. Et pigem on sellised ajateenistuse järgsed nagu väljendid, mis jäävad võibolla, et kui keegi sellises vaikses situatsioonis liikselt liigutama hakkab, et siis ta säbeleb seal laua taga ja kui ta on väga laiske, ei saa mingisugustest asjadest aru, et siis ta võibolla tõesti ajateenistuse järgselt kutsutakse ka ülikooli pingist teda pelmeeniks, aga siis kõik ajateenijad saavad aru sellest. Okei. Ja igastas lapsevanem on minu süda hetkel küll natuke see ikkagi rahulikum, et ma tean, et söönuks saab
ebaviisakast ei kasvata, vaid ikkagi viks ja viisakas, et vormis siis tuleb olla ontlik noormes või neid. Ja tegelikult on siis ka sellist kiusamist täna ikkagi kaitsevägi taunib, kui ma nagu õigesti aru sain. Aga millised on ikkagi sellised sündmused, mis toovad nii-öelda särtsu päeva ja mida on nagu hea endaga siis tulevikus ka sõpradele jutustada, et on ka sellised naljakaid seiku. Noh, näiteks ma võin tuua minu üks poegadest, ma siia maani aegalt naeran oma ette, kui ta rääkis väga mahlakalt ja värviliselt, kuidas hommikul kiiruga oli keegi unustanud siis pesuruumi oma aluspesu ja kuidas keegi pärast seda ei tunnistanud endale ja siis kuidas, et saada teada, kes on omanik, terve mõnusalt üles rivistati ja siis nii kavalasti varsida ja lipule vaat, et see oli päris kummaline ja mahlakas selline seik olnud. Et kuidas on teil? On ka selliseid juhtumeid, mida siis kaasa võtta, mis loovad võrdse päeva? Ma arvan, kindlasti on kas või sellised väiksed asjad, kus täiega porisse sai kukutud või noh, ei tulegi nüüd kohe nüüd meelda, aga neid olukordi on olnud ja nad jäävad saatma tegelikult kindlasti ja peale teenistus ka. Et kindlasti jah, et võib-olla kuskil kas siis rännakul või õppusel olles, et mis tol hetkel tundub väga nii-öelda kuidagi ebameeldi või vastikigi kukubki tõesti, ma ei tea, või astub põlveni kuhugi vette sisse ja siis sealt nii-öelda noh, tänu sellele muutub siis tema edasine teekond või siis teenistus või see ülesande täitmine muutub nagu keeruliseks, aga kui sa vaatad sinna kas või saab see asi läbi, vaatad nädala kahe võib-olla pool aasta pärast mõtled tagasi, et noh, ta oli raske, aga sain hakkama ja nii-öelda niisama nagu saab naerda selle üle, et kõikide nende raskete ja naljakate juhtumite üle, et kui keegi väga väsinuna unisena mingit hakkab täiesti noh, mingit segast juttu rääkima ja hakkad luulusid nägema võib-olla unepuudusest natuke mingisugusel raske lõppusel, aga noh, seda võib nagu natuke ette tulla, aga jällegi pärast mõtled, et noh, tolle hetkel võis raske olla, aga praegu on küll päris naljakas. Et elu on lõbus siis ikkagi kaitseväes? Kindlasti pakub väga, väga häid ja positiivsed nagu momente ka. Minul vedas lihtsalt sellega, et kuna minu enda toakaaslane ajateenistuses siis kirjutas meie aastast raamatu, siis oma just nii ära seersant, siis mu kõrval voodis oleva Timo Porvali koostatud, et mina saan alati nagu võtta, kui mul läheb midagi nagu humoorikat oma 11. kuust meelest ära, et siis ma saan võtta selle raamatu ja kiiresti meelde tuletada. Ma saan aru, et see on kuskil avalikult ka... Jaa, ta on üks kõige populaarsemaid ajateenistuse raamatud siin noortele ka, et vist eelneval aastal tuli ka uus trükk sellest välja, et kes ajateenistus... Kes tahavad teada, kuidas me 15 aastat tagasi ajateenistust läbisime, siis kindlasti jah, see just nii ära seersant on võimalik endale ette võtta ja vaadata. Et kuidas siis nende noorte kuttide suhted seal läbi selle 11 kuu käivad. Aga mida ikkagi siis ajateenistuja saab ise teha, et nende tegeväelastega hästi toime tulla ja siis hakkama saada? Ma arvan, et tegevväelased Scoutspataljonis ikkagi eeldavad ja ootavad ajateenijast ka seda professionaalsust ja pühendumust. Et kindlasti see ajateenija, kes Scoutspataljoniga liitub, et kindlasti tuleb tal pingutada ja näidata ennast võimalikult heas küljest. Et siis tegevväelastega väga hästi läbi saada ja tegelikult neid tegeb väelasi. Just kui see sõna juba kõlab võib-olla natuke hirmutavalt tegeb väelane, aga neid kartma kindlasti ei pea. Et nad on väga mõistlikud, väga inimlikud. Inimesed täpselt samamoodi saavad aru muredest, probleemidest, ükskõik millest ja võtavad ajateene väga hästi omaks. Ja ma Varmo kohe küsin, et kas sa juba tead ka, mida sa tegev väelasena on ja sul on see parameediku eriala, et kas sa jätkad samas liinis või tuleb sul midagi juurde?
Hetkeseisuga minu idee on jah, jääda siis nii-öelda põhimõtteliselt samale ametikohale. Ma olengi, ma peaaegu teen juba sama nagu nii-öelda tööd või noh, sama vähemalt valdkonnatööd, et koos tegevväelastega ja siis mulle väga meeldib see seltskond, see kollektiiv, kus ma siis, see rühm, kus ma olen. Ja siis tänu sellele ma hetkel plaanin jätkata siis meditsiinirühmas ja siis jah, parameedik ametikohal. Täpsemalt, mis ma tegema hakkan, ongi, see ei ole veel kindel, mis, noh, millise masina peal või mida või kuidas, et kaitseväes on nagu nii see, et see pead olema pidevalt painlik. See info võib muutuda. Sul öeldakse, kell 10 öeldakse sulle, et sa liigud, võt siis liigud välja, teed seda, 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 aga siis tuleb kuskilt kõrgemalt mingi info muutus või keegi otsustab midagi ümber, et siis et seda, jah, painlik olemist, et seda tuleb hästi palju ette. Mm-hmm. Ja praegult Varmo, et mis sa tekitasid, kui me rääkisime alguses siin müütidest ja et kas ei ole siis nagu praegult sind kuulates tekis see tunne, et kas rutiini loomine ei ole ikkagi üks suur müüt kaitseväes, et me lähtume korrast, rutiinist ja kõige selles, et me treenitakse seda, vaid pigem hoopis oleme muutustega kohanejad kaitseväes olles, et me peame olema pidevalt valmis erinevateks ülesannetes, erinevates situatsioonides. Eks selle rutiini ja selle jällegi valmisolekuga kaasneb ka see, et kui sul ei ole seda rutiini ja distsipliini, et sul on oleta mingi kogu aeg on varustus pakitud, sa oled kogu aeg valmis, sul toimub pidev väljaõppe, siis kui seda rutiini ei ole, siis ega kui tuleb see nii-öelda ette arvamatu või ette teatamata info või see hetk, siis kui see ei ole rutiini tõttu oma eelnevaid ülesandeid või neid ettevalmistusi teinud, ega siis ei saa seda ülesannet ka täita. Et need minu arust mõlemad kuidagi nagu täiustavad üksteist, et nii rutiin peab olema, kui ka see paindlikus peab olema, et üks käsi ei jookse mööda külge maha. Et Aare, et mida siis ikkagi kaitsevägi annab noorele inimesele? Ma arvan, kõike seda annabki, et see annab, ma arvan, enesekindlust. See annab enesekindlust mingisuguste otsuste vastuvõtmiseks, see annab sellist julgust, olgu ka siin kaameras suhtlemise julgust, et noh, siin nooremaseeriselt on harjunud ka olema inimeste ees, näitama midagi ette, abistama, ütlema midagi, põhjendama ennast, ma arvan, seda annab päris palju. See sama rutiin ja ette arvamatus, ta annab mõlemat, ehk siis peale seda on kindlasti selline võibolla analüüsi võime ja enda, aga aja juhtimine on parem, et hoida endas mingisugust rutiini, aga ka valmis oleks see, et kui midagi muutub, siis ma oskan kuidagi adapteeruda lihtsalt selle olukorraga. Ma võibolla ei muretse või ei paanitse nii lihtsalt. Et tänapäeval muutub kogu aeg nii palju. Kui siin ka COVID ajal oli kogu aeg muutus, oli täiesti uus olukord. Ma arvan, et inimesed, kes olid ajateenistuse läbinud, suutsid nagu kohaneda võibolla paremini nendes situatsioonides, et mõtlesin, et okei, ma ei saa täna neid asju teha, ma hoian omal mingisugust sellist stabiilsust võibolla selle igapäevase rutiiniga, liigun, kui me võtame päevakava, et ärkan, liigun, õpin midagi uut, et viin sellega ennast selliselt vaimselt võibolla paremas seisundis, et ma olen valmis lihtsalt, kui tekib muutusi, suudan adapteeruda, et ma arvan, neid kõike asju annabki juurde ja aega mõelda ka, mida edasi teha. Ja soovite lisada midagi, Varmo Ander? Ei, ma arvan, et see kõik, mis öeldud, see on nii nii-öelda tõsi, et seda ei ole vaja kuidagi täiustada. Ja, aga kui ma nüüd olen ikkagi siukene, ma olen hea öelda, ma olen naiste rahvas, et siuk ussitaja. Et kuidas siis mul läheb seal tegev teenistuses?
Ma arvan, et see, mida või kuidas sina ennast näitad, siis see peegeldub sulle ka tagasi tegelikult rühma või juhtkonna poolt. Et ikkagi mingisugused eetilised piirid nagu endale määratleda ja ikkagi näidata võimalikult heas küljest ennast, et vastu saada seda sama siis. Et see väga ei toimiks, arvan minu. See jah, tõenäoliselt väga kaugele ei vii, et kuna kaitseväes ongi vastavalt siis kas ametikohad või siis juhtkonnad, kõik on nii-öelda vastutuspõhiselt, et algab seal, kes sul hakkab vastutama, on sul jaoülem, siis on rühmavanem, siis läheb juba nii-öelda kompani, kõik läheb aina nagu suuremaks ja laiemaks kogu aeg, et siis need nii-öelda ülemad siis kontrollivad oma alluvaid, ehk siis kui sul hakkab seal altpoolt, hakkabki midagi nii-öelda hakkab ussitama, siis seal tekib probleem, see liigub edasi, võibolla saab see inimene karistada, võibolla saab tema ülem karistada, et selles suhtes mingid asjad on ikkagi üsna nagu paika pandud ja neid tuleb nagu jälgida, et muidu ei, et see väga ei mängiks. Et pikka pidu siis ei oleks, ma saan aru. Aga see on jällegi ju ükskõik, mis organisatsiooni võtta, et selline võibolla suhtumine, see võib olla bussifirma või see võib olla jalaväerühm, et tegelikult meeskonna mäng on igal pool ja kaitseväe võibolla suurem erinevus on see, et see igapäevane usaldussuhe inimeste vahel on niivõrd oluline, sest harjutatakse kriisideks, siis sellised negatiivsed asjad tulevad kiiremini välja ja nendega ka tõenäoliselt tegeletakse võibolla kiiremini kui muus organisatsioonis, kus see võib venida. Jaa, et eks ta olegi täpselt nii, et kuidas me ju inimesena ta soovime, et meiega käitutakse, siis ole hea ja käitu ise samamoodi ka teistega. Et eks reegel kehtib meil ju üleselt, olenemata sellest, kus ma olen ajateenistuses või olen ma karjäärispetsialist. Et see on selline hästi inimlik seisukoht. Ja norm. Meie aeg, see poolteist tundi hakkab siin rõõmsalt mõnusa vestuse käigus ühele poole jõudnuma. Mul on viimane küsimus. Milline on see üks soovitus, mida te kaasa annate siis tänasele noorele, kes on valiku ees ja ei tea, mida peale hakata? Et mis on ikkagi see tema samm võiks olla või kui ta mõtlebki nüüd just, et peale kuulates meie podcaste, et see teenistuse asi on ikka väga äge ja võibolla ma pärast olengi kohe peale ajateenistuse läbimist mõtlengi oma ka sõjaväelise karjäärile, et mida te nendele noortele kaasa annate selle ühe soovituse? Ander? Mina ütleksin seda, et kui tõesti ei tea, mida teha, siis ajateenistus on see koht, kuhu noormees peab kindlasti minema selles mõttes, on kohustatud minema, aga et mitte võtta seda kui kohustusena, et ajateenistus võib tegelikult avada väga palju uksi karjääri mõttes ja ega ajateenistus ei libise ju selle pealt maha, et kindlasti mitte karta ajateenistust, kindlasti minna, proovida ja ma usun, et see tegelikult annab väga palju võimalusi juurde. Aitäh! Mina soovitaks kindlasti, kui inimene on siis kaitseväe kohuslane, et siis seda peab mõistliku ajateenistus ära käia, sest sellist on nii, siis uurida erinevate väeosade, erinevate võimaluste kohta, et nagu meil siin räägite, et meil on IT-valdkonnad, meil on pioneerid, meil on kõik selline, et mõelda välja see enda, kas siis see valdkond või see huvi ja siis võimalikult vara soove avaldada, minna vabatahtlikult arstliku komissioni, vabatahtlikult siis teenistusse, et see jällegi suurendab või siis kui võimalus ka siis sõprade või siis klassiga. Et see suurendab jälle seda võimalust, et sajateenistusest sa saad seda, mis sa sealt nagu saada tahad. Et kui sille pakuvad tõesti
pakuvadki, raske tehnika pakub huvi, siis tõesti, et mine pioneeri. Kui sinule meeldib kaevata jalaväge teha, siis mine kuhugi jalaväe pataljoni. Neid variante ja teenistuskohte on hästi nagu palju. Ja Aare, sulle lõpsõna. Lihtsalt öeldes ma soovitan minna. Poistel tüdrukutel kõige halvem, mis saab juhtuda, on see, et sa pärast oled rohkemat oskustega ja enesekindlem inimene. Ja sammu võrra võib-olla karjääri mõttes ka ees nendest, kes ei ole seda läbinud. Aitäh! Sellised mõtted siis täna meilt siit karjäärikeskusest, et olge head, tehke oma valikud. Tänan! Aitäh!